Wel Ben, dyma ni y gêm fawr mae pawb wedi bod yn aros amdano ers mis Tachwedd yn gyntaf. Siwr mae'r wythnos diwethaf yma wedi bod gyda'r tîm? Ie, mae wedi bod yn wythnos gred. Hyd yn hyn, fel chi'n dweud, mae pawb wedi bod yn edrych mlaen at hwn. Mae fe wedi teimlo bod ni wedi aros am lot o amser nawr, ond ni'n barod am y gêm. O ran y paratoadau, wrth gwrs, mae unrhyw gêm ar lefel rhyngwladol yn enfawr, ond os unrhyw beth yn wahanol wythnos yma i feddwl jyst pa mor enfawr mae'r gêm yma yn erbyn y Ffindir yn mynd i fod? Ni'n teimlo bod ni wedi bod mewn sefyllfaoedd fel hyn o'r blaen ac dim ond cwbl o gemau extra yma angen i ni dod dros o'r tro yma, ond mae pawb canolbwyntio llwyr ar y gêm yn erbyn Ffindir a wedyn bydd ni'n gweld. Just dros 24 awr sydd i fynd. Be fydd y 24 awr nesaf yma'n edrych fel yn y camp? Be bydd chi gyd yn gwneud? Amser amlacio nawr. Ni'n gwybod bod ni'n gwneud gyd o'n gwaith ni ac ni wedi paratoi'n iawn ac edrych mlaen at y gêm. Mae lot o sôn wedi bod wythnos yma, mae Rob Page hefyd wedi sôn i hun bod y garfan mewn sefyllfa iachus iawn ar hyn o bryd o ran faint o funudau mae'r chwaraewyr yn cael i'w clybiau nhw. Fel un o'r chwaraewyr, i ti'n teimlo'n wahanol? I ti'n teimlo bod yna lot fwy o hyder yn y garfan i gymharu a pan felly mae rai o'r chwaraewyr ddim wedi bod yn wario cymaint o funudau be licen nhw i'w clybiau nhw? I fod yn onest, pob tro mae'r boys yn troi lan neu gwisgo'r Crys Cymru. Mae pawb yn teimlo'n eitha dda. Pawb yn garfan hyderus. Ni wedi gael yn ymarfer mewn wythnos yma. I fod yn onest, ni yn lle dda. Mae cymaint o opsiynau gyda Rob Page yn enwedig yn yr ymosod. Cymaint o chwaraewyr yn waren rili dda ar hyn o bryd i'w clybiau nhw. Kiefer Moore, Dan James. O'n i moyn gofyn ti am Brennan yn Spurs yn amlwg. 6 gol, neu 4 gol, 6 assist hyd yn hyn tymor yma. Be ti wedi gwneud o'r siwr mae Brennan yn gwneud gyda Tottenham? Ie, mae fe wedi dod mewn i'r tîm ac wedi just cicio ymlaen fel ni'n gwybod bydd e'n gallu. Mae fe'n wario dda fel ni'n dweud, fel chi wedi dweud, yn gael y gols ac bydd pawb yn edrych ar nhw. Dyna beth mae pobl yn mynd i gweld ac i fi mae fe'n gred pan mae fe jyst sgorio ar top o'r pitch. Fi'n gwybod ti rili ddim yn licio siarad am dy hunan, Ben, ond y ffaith nawr bod ti yma yn arweinydd, yn gapten ar Gymru, ti'n teimlo'n wahanol yn mynd mewn i'r gêm yma o gwbl? Mae'n teimlad special pan fi'n gallu gwisgo'r armband, ond dwi'n ceisio bod yr un person, yr un o boys sydd yn helpu y boys yn y tîm ac dwi eisiau arwain fel yna. I dy glwb di erbyn hyn, ti'r chwaraewr sydd wedi wario i Spurs yr hira bron i 10 mlynedd sy'n bonkers i feddwl. Fi'n cofio ti'n arwyddo i nhw. Mae fe'n teimlo fel ddo. Faint ti'n credu mae'r 10 mlynedd yma gyda Spurs wedi helpu ti fod y person a'r arweinydd i ti erbyn hyn? Fi wedi wario yna, fel chi'n dweud, 10 mlynedd nawr ac sydd bron gyd o fy profiad yna. Felly, chi'n teimlo bod e'n clwb enfawr, pob gêm chi'n wario, mae pob gêm yn cael ei broadcasto dros y byd. Felly, mae'r profiad yna yn helpu pan chi'n dod mewn i gemau fel hyn, achos chi'n gwybod bod chi ddim yn gallu bod yn distracted efo'r pethau o gwmpas ni. Fi ddim yn embarrass o ti, ond fi'n cofio bod yn y Liberty yn gweld ti'n torri mewn i dîm cynta Abertawe. Mae'r stori eiconig yna o'r wind down windows o dyti ar dy gardi, Ashley Williams yn tynnu dy gos di. Be ti'n credu byddai'r Ben Davies ifanc yna gyda'r wind down windows ar ei garau yn neud o Ben Davies sy'n eistedd yma heddi? Byddai byth yn gallu meddwl bod fy ngyrfa wedi mynd fel hwn a bydd dal yn wario ar y top pan dros 12 mlynedd. Ond oedd y breuddwyd wastad yna ac oedd e'n dechrau efo gweithio'n galed ac dyna beth rwy'n cario ymlaen trwy gyd fy ngyrfa. Yn ni symud ymlaen i nos y fori, Ben, wrth gwrs bach o hanes rhwng y ddwy wlad. Pa fath o gêm i chi'n disgwyl nos Iau yng Nghaerdydd?
Credu bydd yn gêm anodd i ni. O'n nhw wedi cael cwbl o canlyniadau dda pan yn nhw'n yn y grŵp qualifying, ond bydd ni'n dyn rwy'n siŵr bydd nhw ddim yn atal lot o goliau a lot o chances, felly bydd rhaid ni bod yn gorau. Tîm Pwci yw un o'r ser sydd gyda nhw 39 gol dros i wlad yn amlwg wedi cael gyrfa anhygoel mas yn America ar hyn o bryd. Chi'n mynd i orfod cadw fe'n dywel nos y fori, neu chi? Wrth gwrs, mae fe wedi dangos tro bod e'n gallu sgorio golau ar unrhyw lefel, felly bydd rhaid i ni bod ar ein gorau i stopio fe, ac ni wedi wario yn erbyn chwaraewyr fel yna o'r blaen, ac dyn ni wedi gwneud y job, ond ni'n gwybod bod rhaid ni canolbwyntio'r llwyd yn erbyn fe. A wrth gwrs, chi wedi bod mewn sefyllfa tebyg iawn o'r blaen, 2 flynedd yn ôl yn erbyn Awstria, wedyn yn erbyn Ukraine. Ond yw hwn yn teimlo'n wahanol o gwbl? Yw hwn teimlo fel gêm a chlysur gwahanol? Na, ni'n gwybod beth sydd angen i ni wneud a ble ni'n gallu mynd ar ôl i fe, felly un gêm ar y tro, ond ni'n edrych mlaen dy fe. Y ffaith wythnos nesaf allan ni o bosib bod mewn sefyllfa ble mae Cymru wedi cyrraedd i pedwerydd prif twrnament nhw o fewn y 10 diwetha. Jyst pa mor special yw'r, pan i ti'n meddwl amdano hwnna, faint o gymhelliant ychwanegol yw i'r tîm yma? Mae'n credu pan ni wedi cael y profiad yn y blaen, chwarae mewn cystadleuaethau fel hyn yw ble dyn ni eisiau bod eto, ac mae'r profiad yna rili yn cicio ni mlaen.